Je vous remercie beaucoup de m'avoir invité ce soir. C'est pour moi un grand honneur de pouvoir vous présenter une de mes œuvres. Et pour l'occasion, je vous ai écrit un petit poème. Oh, c'est bien peu de choses, et mon ami Larose me l'a dit ce matin. Mais c'est un poème dans lequel j'ai mis le meilleur de moi-même et que j'ai écrit en moins d'une heure. Enfin, le temps ne fait rien à l'affaire. Quand on est bon, on est bon. Je vous le dis seulement pour que vous vous rendiez compte du travail qui se fait en amont pour vous faire avaler ce spectacle. Du travail qui se fait en amont pour vous faire avaler ce spectacle. C'est bien trouvé, n'est-ce pas? C'est de moi. J'ai intitulé mon poème « L'eau ». Je fais ainsi référence à des poètes que j'aime beaucoup et qui ont parlé d'eau. Alphonse de Lamartine, « Ô lac ». Le temps à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Excusez-moi, mais cette histoire m'émeut toujours autant. Il y a aussi Guillaume Apollinaire. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Victor Hugo. Oh, combien de marins, combien de capitaines qui sont partis joyeux pour des courses lointaines, dans ce morne horizon se sont évanouis. Combien ont disparu, dure et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Et Danton. Pour les vaincre, messieurs, il nous faut de l'eau. Das. Encore de l'eau. Das. Toujours de l'eau. Das. Et la France est sauvée. Voilà donc pourquoi j'ai intitulé mon poème « L'eau ». L'eau. Remarquez, j'aurais aussi pu intituler mon poème « Eau » au lieu de « l'eau », donc sans l'article. Mais j'ai eu peur qu'on le confonde avec ce poème de Rimbaud, A noir, E blanc, I rouge, U vert, O bleu, voyelle. Voilà pourquoi je l'ai intitulé « L'eau ». L'eau. Remarquez que, dès le titre, je donne le sujet de mon poème. L'eau. Ah, dès le titre, on s'imagine déjà l'eau. Les prairies verdoyantes, les rivières gazouillantes, les brebis bêlantes. On ne voit rien que le soleil qui poudroie et l'herbe qui verdoie. L'eau. Je me suis bien assis de midi à minuit. Ah, remarquez qu'il y a quand même un certain nombre de syllabes qui a été compté, qu'il y a une césure à l'hémistiche. Je me suis bien assis, 6, de midi à minuit, 6. D'accord? Remarquez aussi que le premier hémistiche et le second hémistiche se divisent à chaque fois en deux groupes de 3 syllabes. Je me suis, 3, bien assis, 3, de midi, 3, à minuit, 3. Remarquez aussi que le premier hémistiche, donc le premier groupe de 6 syllabes, rime avec le second hémistiche, donc avec le second groupe de 6 syllabes. Je me suis bien assis de midi à minuit. C'est ce qu'on appelle un vers léonin. Je suppose que vous avez remarqué aussi la répétition du son I. Vous avez compris, n'est-ce pas, pourquoi je répétais ce son? Non. C'est pour évoquer le chant des cigales au bord de l'eau. Vous savez, le cri, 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 cri. Alors, je me suis dit que ce serait bien de parler des cigales, mais
sans en parler, mais tout le monde les remarque tout de suite. L'eau. Je me suis bien assis, cri, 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 de midi à minuit, cri, cri, cri. Pourquoi minuit, me demanderez-vous? C'est une très très bonne question. Pour évoquer la nuit, et la pleine lune, et comme j'ai parlé des cigales tout à l'heure, eh bien, ici c'est pour évoquer les soupirs des amoureux au bord de l'eau. Vous vous rendez compte tout ce que l'on peut mettre dans un poème sans le dire? C'est tout un monde que j'évoque en un seul vers. L'eau. Je me suis bien assis, de midi à minuit, fou d'amour, fou de toi, pour toujours, mon ami. Alors, non, pas ici, pas ici. Il n'y a pas de i, sauf à la fin. Alors, je vous explique quand même, parce qu'il y a certains détails qui sont très importants. Fou d'amour, le f de fou, vous l'entendez? Fou, est là pour faire allusion au soupir des amants. Fou d'amour, le ou de amour, est là pour rappeler que nous sommes la nuit, avec le ululement du hibou. Fou d'amour, fou d'amour, fou de toi, le oie de toi, est là pour appeler les crapauds. Les crapauds, donc, je fais aussi référence aux histoires où les crapauds deviennent des princes. C'est beau, hein? Alors, fou d'amour, fou de toi, roi, roi, roi. Pour toujours, le ou de toujours est là à nouveau pour appeler la nuit avec le loup. Fou d'amour, fou de toi, pour toujours, mon ami, et le i de ami fait la rime avec le verbe précédent, minuit, et nous obtenons ainsi une rime plate, ce qui est normal quand nous parlons d'eau. Je me suis bien assis, de midi à minuit, fou d'amour, fou de toi, pour toujours, mon ami. Oh, c'est l'interjection, hein. Oh, au bord de l'eau d'un beau cours d'eau, pauvre d'eau. Alors là aussi, quelques explications s'imposent. J'ai eu un peu peur qu'avec toute cette ménagerie, on en oublie l'eau, qui est quand même important. Un thème très important dans mon poème. Donc, je vais essayer de le replacer ici. L'eau. Je me suis bien assis, de midi à minuit, fou d'amour, fou de toi, pour tout, mon ami. Oh, au bord de l'eau d'un beau cours d'eau, pauvre d'eau. C'est beau, hein? Mais en fait, pas du tout. Parce que l'amie en question, elle est percluse au rhumatisme. C'est pour cela que je parle du dos. Alors, ils sont venus près du cours d'eau, les deux amants, mais lui, il ne savait pas qu'elle souffrait de rhumatisme. Alors lui, il pensait que ça allait être une petite nuit romantique, mais elle souffrait horriblement, mais elle a quand même voulu faire des efforts. Et c'est là qu'en une fois, il s'est rendu compte qu'elle ne pouvait plus bouger, alors il a essayé de la déplacer. Et c'est là qu'il a glissé, qu'elle a glissé, et que les deux amants sont tombés dans l'eau. Toutes les cigales, tous les hiboux, tous les crapauds, tous les loups se sont tus et ont retenu leur souffle. Et comme elle était bien portante, eh bien, elle a entraîné son amant avec elle dans l'eau. Ils se sont noyés. C'est pour cela que le poème s'arrête là. Parce qu'il n'y a plus personne. Et la nature se tait.
Moralité, évitez l'eau.